पन पाव में शीशे के लापता के ऊपर वा बाले मिले चुवन पने सो वगा क्लब पर सलना कुंबा बरो के रूफर बाला कलंग का प्रत्येक खाम तम के नौकर शान जो मेसी बट खाम तम ले लेके नौकर शान जो का बरसलना के लकन दे दिया कनी हालोर के जिंग शिमरा जो मेसी बले बन बने सो ना बक क्लब में तमाई मी बट कनी ओम तम बला पन कन दे की हरे कला पन सुसी रे की है की बुबन बा किलंग हा का बना किलंग जों की किल आप जों कर मने के जीवन पाई जो मेसी हेनरी ना किलंग मेसी उलो शिम ये का बाबा तम ए Hadin kecil pelajar jom Messi kwek interview bawa balik mula cuman punya sok ke kalau Barcelona nak kalau Messi ulai itu, bawa nak kalau yang kecil ulai semua kerai balik punya sok no bawa kalau bentai Miami, bawa nak kalau Messi ulai pemparu, bawa dah kemeh hadu kata-kata Hadin bawa iya bawa nak kalau yang Barcelona kerana cipta mula muara abang itu salah kecil ke klub, hari nak kalau Messi ulai pemparu, bawa Hadin boleh iya berkumjur Hadin bola mad keke apa ke kalau Barcelona berkumjur Hadin kecil mino cuman ketika klub, kene kalau pun pusing iya kibubun pak kalian Banyak yang misi ulang ru, mba umku asyuk ban ngat kumaki puar ki balik no. Banyak yang misi ulapan paru, mba kejim umtere isu jungu balik peneso apa ke klub Barcelona kadi halor banyak yang gaju ulayi. Banyak yang ke Barcelona kan hapan dia katu kan ningut ki pelias, bat kumjur kan hapan penduna ya katu lo kucungki. Kum tanak yang misi utap lagi jesus ini batang nak kata kucungu, nak yang kucungki kan hapan dia no katu kan ki pelias, ki badan jingmur balikkan ketika klub. Bat kumjur nak yang katu kan ki pelias, kan hapan mati kejirit katulam. Kum tak halor kini kiki baru nak kelihatan Messi ubaran tak kemen sih betul belum nak kelihatan kacau oleh Shimya Karai. Ba umku an pun mungkin kini kini players berkumjur ini baru bahalor jangan tanya klub berkumjur nak kelihatan kacau oleh Ong. Ba lesi bagi jenis paju bagi klub Barcelona kam semlong kumbala temu kini kesangat parah kejeng kena gibu pun bakil yang kum tanya kelihatan kacau oleh pun pau. Ba umku asyuk pun syak kena kiki kiki bom semlale kum tanya kelihatan kacau oleh punya sobek bagi klub entah Miami. Kau lihat.